Horacy. O różnych dążnościach ludzkich. Tłumaczenie Marceli Motty. Nienawidzę świeckiego gminu i z dala trzymam go od siebie, języką wara. Ja, kapłan muzy, pieśni przedtem nieznane głoszę naszej męskiej i żeńskiej młodzieży. Władze dzierżą nad własnym ludem królowie, których bać się trzeba. Nad nimi władze Majowisz, słynny, ów zwycięzca olbrzymów, brwi swe marszcząc, potrząsa tym światem. Są tu tacy, co drzewka w bruzdy na rozleglejszych sadzą polach niż drudzy. Inny, szlachetniej zrodzon, za urzędem na polu Marsa goni, zaś tamtych poleca zacność życia i dobra sława. Niejeden większą dworzan cieszy się zgrają, wszakże konieczność równym prawem losy wyciąga tym, co stoją wysoko i nisko. Każde imię kołuje w wielkim jej dzbanie. Komu miecz dobyty nad niecnym karkiem już wisi, temu sycylijskie biesiady pewno smaku słodkiego nie sprawią. Snu mu lutni lub ptaków śpiewy nie wrócą. Sen ów lekki, nie ma do niskich chatek rolników wstrętu, ni do brzegów cienistych, ni do tempo doliny wiaterków. Pragnącego co dosyć, ani burzliwe morza niepokoić nie będą, ani gwałtowny zapęd niedźwiedzicy na niebie zachodzącej lub koźląt wschodzących, ani gradem sieczone piękne winnice, ni też pola często zawodne, których się drzewa skarżą raz na zalew, to znowu na skwar słońca lub mrozy szkodliwe. Czują ryby, że groble dążąc daleko w morze, ich dziedzictwo zmniejszają. Tutaj spuszczają bowiem przedsiębiorcy z czeladzią i właściciel znużony już ziemią na dno głazy spajane. Postrach i groźby jednak pną się w górę za panem. Czarna zaś troska z galer w spisz okutych nie schodzi i na siodło za jeźdźcem zasiada. Cierpiącego więc, jeśli ani frygijski kamień, ni strój purpurowy, jasny jak słońce, wcale uspokoić nie zdoła, ani wino z falernu i perskie maści, po cóż stawiałbym podług nowego wzoru sień wysoko sklepioną z bramą budzącą zazdrość? Po cóż dałbym za skarby kłopotliwsze mą wioskę sabińską,